Asak shi jan ning kaw na ndai lam ni hpe shi chye wa ai rai yang, nu, ya ten hta, gade ram dang laika lu galaw di na, gade ram dang, kaning re madang kaw du taw na ngu, ngu shang na ai. Jawng gaw, sara num ni hte rau ri na hkaja ma wa lam ni hpe, nang hkrai nang hkrai, bai nwa hkaja rai yang, nang sha n chye na re. Bungli hte seng di na, tinang grau di na n hkaja jat ai rai yang, nang sha ngam taw na. Hello, News Cham kaw na yawng hpe bai hkap taw la ai law. Dai video gaw hkaja ai ngu ai kaw na, tinang hkrai self study galaw ai kaw akyu wa jaw na, study hack that actually work. Kaja ja nan laika galaw yang byin ai, bungli byin ai, tips nkau ni hpe tsun dan na. Nu lai wa sai shi ning jan dai state jawng lung ai shaloi, nu ndai lam ni hpe n chye wa. Dai re majaw laika galaw sai nga jang, sara num ni makau kaw nga taw sai nga jang, myit lawm lawm gaw kaga de she sara num ni sha nga taw ai, hkan galaw ai, ngu sai nga jang, aten n tam laika galaw i. Nang gaw, san poi du wa sai nga jang, shana she n yup hkra hkra, dai zawn zawn re laika galaw wa law. Rai timung, kaja wa san poi gaw masat hkrak ai yin ai ngu bai, n hkrak ai, ya baw ni shut wa ngu hpe dai shaloi n chye wa ai. Rai timung, ndai video kaw gaw, ya dai lam ni hpe tsun nna, tsun dan wa na tips ni rai na re ai. Mungkan ntsa na study tips ni mungkan hta grai law ai. Rai timung, nu gaw, nu kaja wa nan, nu gaw akyu wa byin ai study tips. Nambat langai, timetable hte study galaw na. Ndai gaw, ginhpan law law hpe hkaja ai, subject law law hpe hkaja ai jawng ma ni na matu grai akyu rawng ai. Ngaw, ga shadawn tinang gaw, ndai listening hte seng di na ma shaman shakyang mayu ai, reading hte seng na ma shaman shakyang mayu ai, writing hte seng na ma hkaja mayu ai, ngu jang, Chinese i, Miwa laika hpe naw hkaja mayu nga sai nga jang, ndai tsun re, hkaja ra ni grai law sai nga jang, tinang gaw hpa shawng galaw na re ma n chye wa, dai re majaw, dai zawn re ahkying ten hta nga, timetable i aten chyarang hpe hka di na galaw rai yang gaw, grai hkrak ai. Rai timung, ndai aten chyarang hka ai kaw gaw, tup hkrak rai ra i, ga shadawn, writing hpe gaw 2 hour shaman na, reading hpe gaw 3 hour shaman na nga i. Dai na lapran gaw minute gade gaw ngai hkring la na ngu ai hpe ndai tup hkrak ai na timetable gaw, jahkrat di na, hkaja rai yang gaw, kaja wa nan effective byin ai lam ni ndaw na sakse hkam mayu hte, jawng ma ni hpe tsun dan mayu ai. Ndai kaw na kaja wa bungli byin de gai, Harvard University jawng ma ni pyi na, ndai lam ni hpe grai rai di na galaw ai lam hpe mu da lu ai. Dai gaw 50-10 rules, 50-20 kaw na, minute 50 gaw shanhte ni laika galaw ai, 10 minutes break i, ndai gaw grai rai di na ndai. Dai gaw jawng ma ni na lapran gaw grai akyu byin ai, study rules langai mi re ai, ngaw rai majaw, ndai hpe ma tat dut nan hkaja chyam yu, kaja wa ma bungli grai byin na re ai. Matut na nambat lahkawng bai rai gaw, know your brain active time. Nang na bawnu kaning re aten hta grau nna zep ai ngu hpe chye ra ai. Dai hpa hpe tsun mayu i nga jang, tinang gaw morning person kun, night owl kun i, nang gaw shana she grau di na galaw yang, myit machyu chyu lu jung ai wa i, shing rai yang jahpawt jau jau galaw yang, gaw fresh byin ai i, ngu ai hpe chye ra ai. Nang gaw nu nga jang gaw morning person re majaw gaw, jahpawt study galaw ai law ai. Chye na matu chyawm gaw, jawng ma kasha ni nga yang gaw, tinang gaw jahpawt mung galaw yu na, shana mung galaw yu na, ndai gaw tinang gaw atsawm de focus da di na galaw chyam yu na, gara kaw gaw grau di na, tinang na bawnu gaw grau di na galaw na matu fresh byin ai hte ndai new learning hpe lu hkap la ngu hpe tinang chyam dinglik yu ra. Ndai chyam dinglik yu ngut ai hpang she, morning person kun, night owl kun ngu hpe chye na re ai. Dai chye ngut ai hpang gaw tinang gaw, tinang na bawnu fresh grau byin ai aten hta study law law hpe galaw na, nang gaw kaga aten ni chyawm gaw, kau ngwi yawm ai hku na mai galaw ngu hpe ndaw ngu tsun dan mayu ai. Bai di na nambat masum, ndai gaw multitask shayawm ai. Study galaw ai hta lai na kaga ni ma galaw taw, ndai zawn re ni hpe shayawm ya ra ai. Ga shadawn hpa hpe tsun mayu i nga, tinang gaw writing hte seng di na shaman shakyang taw ai de, na makau kaw na listening na matu hkrak u ga nga, na mahkawn mung hpaw tawn da ai zawn re ni i, laika mung hti mayu zawn zawn nga di na, ni ni bai hpaw tawn da ai zawn re ni, galaw na lam ni grai nga ai, dai gaw study galaw sai na, gara hku ma myit n lu jung ai, dai re majaw gaw, ndai zawn re, myit shaw shi shap di na myit lam la ai, ndai zawn re lam ni hpe ni shayawm ra ai. Dai hku nga jang gaw, anhte na study galaw ai ten hpe anhte focus lu da ai hte, kaja wa nan concentrate lu galaw na re ai. Bai di na nambat mali, tinang hpe myit shaw shi shap kau shangun lu ai arung arai ni hpe tinang satsan kau na, ai na ya, tinang self study galaw sai nga jang, tinang hpe annoying i, myit shaw shi shap kau shangun ai ga shangun phone zawn re yang rai na i, rai gaw, social media, zawn re i, ndai zawn re ni hpe anhte san san kaw tawn kau ra ai. Hpa majaw nga yang kalang marang, hpung kaw na lama mi naw ting ngoi wa ai zawn re nga jang, tinang na concentration i, focus ni chye shai mat chye i, rai gaw, dai hpe check dat ai marang e, kaga platform hte bai du mat ai zawn re, ndai zawn re ni, jawng ma lawm lawm gaw ndai mahkang ni chye byin ai. Rai gaw, ndai hpe shayawm na matu gaw, tinang hpe annoying chye byin wa, TV zawn re ni, phone i, social media app zawn re, ndai ni hpe anhte ni gaw san san hte tawn kau ra ai. Ga shadawn ya prat na ma ni lawm lawm, tinang na phone hte laika galaw ni law rai nga yang, study mode galaw tawn da, tawn da gaw, mai lang ai app nkau ni nga i, dai app ni hpe sha bang tinang na mai app ni hpe pat tawn da ai, ndai zawn re bai tinang do not disturb galaw tawn da lam ni. N re sha phone hte galaw ai n re ai, tinang self study ndai physical book ni hte galaw ai masha jawng ma nga sai nga jang gaw, dai hpe sha, self study ndai corner kaw tawn da ai lam ni gaw, priority na effective byin ai ngu hpe num dai wa sakse hkam dan yu ai. Bai tinang number 5, ndai zim ai concentration lu galaw ai makau grup yin hpe anhte lata la ra ai. Tinang gaw lai n lu hprai n mai re ai masa gaw rai taw sai nga jang, ndai self study galaw shaloi tinang na najep i, tinang na earphone zawn law ai, headphone ni hte rai tinang gaw ndai zim ai shara ndai library zawn re hkan e anhte ni study mai galaw ai. Study corner i, study corner laksan tinang san da ai yang chyawm gaw, grau tinang effective byin na re. Study galaw ngu bawnu bungli gai galaw taw ten re. Dai ten nga jang dai bung oxygen n shang ai shara kaw nga jang, anhte ni chye ba wa ai zawn re hte, bawnu gaw baw sin wa zawn re ni, bawnu bungli n galaw na, hpa gade sen study galaw rai timung, bawnu gaw n shang ai zawn re chye byin na, shara lata a shaloi ma le zim ai, tinang focus lu da na zawn re ai makau grup yin, dai ni hpe lata la re yang gaw, self study gaw grai tinang effective byin na re ai. Gaw, chyum hku na tsun mu wa ga nga yang, anhte shinggyim masha ngu byin wa sai hte maren, anhte gaw ayan na hkaja taw ra ai ni rai ai. Dai zawn e hkaja ai gaw self study, tinang dinghkrai nan ma, tat tut nan deep study galaw ai, mai le, jawng ma ni hkaja taw nga ai, lam rai shagu na matu, tat tut nan galaw wa, tat tut nan lu sawk hkaja wa, tips ni hpe tsun dan ma wa re ai ngu ga, tips ni hpe ma gaw hpang hkan e mang jau wa, tinang gaw bungli byin sai nga jang, bai karen chyam wa na re ai. Ngu, chyeju kaba sai, hpang na video ni hta bai hkrum ga. Bye for now.